Dagos nang hinali kan FIVOX an alert status kan bulkan Bulusan sa Sorsogon inihuli kan nanotara na pagbaba sa aktibidad kan bulkan. Sa bulletin na pigpaluwas kan FIVOX kasudma. Gikan sa alert level 1, ibinaba na ini sa alert level 0. Maawot sabihon na sa normal na ining estado. Sigun sa FIVOX, buminaba na sa baseline levels ang mga pagyugo sa bulkan. Inipon pa sa primerong simana kan nakaaging Disyembre. Mantang 274 tonelada na sanaan pigluluwas ka ining sulfur dioxide. Harayo sa uring binuga kaini na uminabot sa 462 tonelada. Oktubre kan nakaaging taon. Para naman po sa status ng datos ng mga continuous DPS measurement and field monitoring natin, nagpapakita po ng short-term deflation. Ang General Southern Edictus po ng Bulusan-Butino simula August 2022. Bukod pa po rito, kung titignan natin yung long-term na data ng GPS, pinapakita nito na yung movement na to ay maaaring maugnay sa tectonic processes. Sa ibong kainipig, papatanidan pa man giraray ang lambang lokal na gobyerno. Maginan mga ordinaryong namamanuaan sa lugar na maigot man giraray na ipinagbabawal ang paglaog sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Ulita posible pa man giraray ang mga biglaang phreatic eruption. Pagrasay nin mga gapo as in landslide sa palibot kan Bulusan. Ang phreatic eruption po kasi ma'am, isa yan sa pinakamahirap po na hulihin na klase ng eruption. Kaya naman mariin namin na pinapaalalahanan po mga communities na nakapalibot sa Bulkan Bulusan na huwag na lang po pumasok ng 4-kilometer permanent danger zone. Nagpagirumduman ng FIVOX sa Civil Aviation Authorities na patanidan man giraray ang mga piloto na ibitaran ang pagpalayog harani sa summit kan bulkan. Magin ang mga nakaistar sa pamitisan kan Bulusan asin harani sa salog. Maigot man giraray na pigpapagirumdum na maging rigmat hulita iyaon permian posibilidad na magkalahar. Urog na ngunya na may mga pag-uuran na namamatean. Ang phreatic eruption po ay parang po nagpapakulo ka ng mainit na tubig. So meron ka pong, yung bulkan po yung takore, tapos yung magma po yung apoy sa ilalim. Tapos may laman po tayong tubig. Pagka kumulo na po yung takore, nagkakaroon po ng steam na lumalabas. Yun po yung nagkakaroon ng tinatawag natin na steam-driven eruption. Magigirumduman, Oktubre man ka nagtalikod na taon, kan itaas sa alert level 1 an estado kan Bulkan Bulusan.